sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang behikulo nagruso sa siyudad kan Naga. Most compliant police station kan Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga bareta, bagong lalawgon sa kampanya kontra ilegal na droga, asin bagong departamento sa pagmanehar kan tubig na sinambit sa SONA, pinaboran kan duwang opisyal kan lokal na gobyerno kan Naga. Philippine National Police Bicol, mayong nairehistrong dakulang insidente sa panahon kan State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Construction worker na taga Iriga nadakupan nin ilegal na droga na nagkakantidad sobra sa 1 milyon pesos kasudma sa Naga. Truck asin motorsiklo nagkabanggaan sa San Fernando, Camarines Sur, mag-agom asin kasunong aki gadan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang saindong tagapaghatod bareta. Mayong dakulang insidente na may koneksyon sa nagtapos na State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nairehistro asin nai-report sa PNP Bicol. Maski nagkaigwa nin kilos protesta sa siyudad nin Naga, natapos man subot ining matuninong. Solamente ang pagkaabala kan nagkapirang motorista sa ruta kan pagmartsa ang naging epekto kaini. Posibleng nakatabang ang pag-uuran sa rehiyon na dara kan Bagyong Egay, kung kaya dikit sana ang nasa luwas kan sudma. Mientras tanto, parehong pinaboran ninda City Councilor Omar Buenafe asin Metro Naga Water District Acting General Manager John Mongoso ang lakdang kan Malacañang na maghaman nin Department of Water Resource Management asin pagpapadagos kan kampanya kontra sa ilegal na droga. Aramon ta man ang kompletong detalles kayan sa report ni Antoinette Eduardo. Sa katatapos lang na State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ang pahayag kan presidente sa pagresolber sa problema sa tubig asin ilegal na droga ang parehong nakakua nin pagpabor ki Metro Naga Water District Acting General Manager Florencio Mongoso Jr. asin City Councilor Omar Buenafe na dati mang pamayo kan PNP sa Bicol. Considering its fundamental importance, water security deserves a special focus. Our efforts must not be scattershot, but rather cohesive, centralized, and systematic. So, given that urgency, we have created the Water Resources Management Office to specifically handle the delicate job involving this most precious resource. Nakikipag-ugnayan tayo sa Kongreso upang maipasa ang batas para sa pagbuo ng isang Department of Water Resource Management. Para ki Mongoso, ini na ang matapos kan kadakul na ahensyang nakakabit pag-isyu sa tubig inomon an pinag-uurulayan. Apwera pa ta pangkinaban na problema na ang isyu sa tubig. Saro yan sa mga campaign promises niya. Okay. Pangadwa, ang tubig inomon po worldwide na problema. Kaya sa hiling ko, nadadapat lang na taan siyang importansya, primera bes sa paagi kang pagiging saro naman suway na departamento kang national government. Ta sa ngunyan po kaya, manlain-lain na departamento ang nakakasakop sa mga water districts. Yaon po ang DENR, yaon ang DOH, ang LWUA, ang National Water Resource Board, Office of the President, and DPWH. Kaya kung minsan po maribong ang mga instructions, di man nag-uurulay. Kaya kami pong nasa baba ang nasasakitan kang kalakawan sa ngunyan. Kabali pa sa tinawan doon kan presidente, iyo ang pagpapadagos suboot kan kampanya kontra ilegal na droga, na igwang bagong lalawgon ang irarani sa komunidad. Uyon man digdi si dating Bicol PNP Regional Director asin ngunyan City Councilor Omar Buenafe. The campaign against illegal drugs continues, but it has taken on a new face. It is now geared towards community-based treatment, rehabilitation, education, and reintegration to curb drug dependence amongst our affected citizenry. Yes, that is a very good development. mahiling ta ang nire-require na participation kang community na iyo man talaga dapat. Because in the first place, nagpoon yan sa community. The smallest unit is the family, and it is crucial ang participation kang family, the immediate community, and the larger community na nag-iimpluwensya sa pag-develop kang tao. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, pangapodan ni Naga City Mayor Nelson Legacion na dai makisawsaw an mga politiko sa eleksyon kan Sangguniang Kabataan, pinaboran kan miyembro kan City Youth Official. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Habo ko po na dai pa ngani nagpopoon, madidigtaan na. And igwa nang makikisawsaw, dai po mauutob an obheto kun taano ta nagkaigwa nin reporma sa satuya pong Sangguniang Kabataan. Ini ang nagin pakiolay ni Naga City Mayor Nelson Legacion sa mga members kan City Youth Officials kasudma, kasumpay kan suot pakikisawsaw sa paaboton na eleksyon kan Sangguniang Kabataan sa Naga, kan dai pa pinapangaranan na politiko o grupo. Si City Youth Councilor Ayanth Kizia May Rosanes tubod na dai dapat pakiaraman kan mga politiko an proseso kan eleksyon kan Sangguniang Kabataan. Ang Sangguniang Kabataan dapat siya independent. No external influence po, kumbaga. Out of polarized politics po, kumbaga. So, as a Naga City Youth Officials, si mga youth sector, kaipuhan man independence when it comes to making decisions or implementing programs po without external influence po or influence na pwedeng mag-manipulate sa sistema or something. Handal man si City Youth Councilor Rosanes na kung maiimpluwensyahan ang Sangguniang Kabataan, may epekto man subot ini sa mga proyektong hahamanon kan nasabing grupo. If ever po na ma-manipulate ang sistema kang Sangguniang Kabataan, maapektuhan man po si mga proyekto asin si mga programa na for future events po, lalong-lalo na po na ngunyan, we would want to have Sangguniang Kabataan na more on focus talaga with their own advocacies. Kasumpay kaini, bilang City Youth Official, plano man niyang pakusogon ang voters education orog na ta nagrarani na ang SK election. And siguro po more on voters education din. Ta harani na po ang Sangguniang Kabataang elections. And as we all know, ang mga nagtuturukaw po kaya dati and even si ano, more on si mga exposed lang piripirmi si nag-go for Sangguniang Kabataan. So we would want to open up new opportunities din for other youth leaders na ma-immerse din Sangguniang Kabataan ta more on community involvement po bagang Sangguniang Kabataan. And we want to lobby na ang youth dapat igwa mang involvement to the different sectors kang Naga po as well. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nag-atender na sa sesyon regular kan Sangguniang Panglungsod kan Naga an mga city youth officials matapos ang saindang panunumpa kasuodma. Kabali digdi si City Youth Councilor Ian Kisha May Rosanes, na counterpart ni City Councilor Omar Buenafe. Yaon sinda ngunyan sa inaapod na immersion, kun sain aaramon kun paano nagtatrabaho an mga konsehal asin department heads kan lokal na gobyerno kan Naga. As a, ano po kayo, Naga City Youth Official, kaipuhan mi din po ma-immerse sainda. Lalo na, poon pa lang po kang term eh. So, si mga committees and even si mga pending projects po kang samuyang mga counterpart, dai pa po namin masyadong na, ano, garo, dai pa po kami garo on the field work, ta more on internship pa po kami. So, basically, more on si mga nangyayari po digdiyo sa Sangguniang Panlungsod or even si mga, si pasikot-sikot kang sistema po digdiyo sa, ano, City Hall. Padagos pa sa mga bareta, Public Safety Office may nakapreparar nang plano para sa pagmanihar kan trapiko sa Diversion Road, siyudad nin Naga, kasabay kan pagbubukas kan sarong mall sa aga. Aramon ta man ang kompletong detalles kan sa report ni Junior Correspondent Karen K. Iscaro. Sa aga, July 26, iyo ang pinagtalaan na petsa para sa pagbubukas kan S&R Membership Mall na yaon sa kalabaan kan Diversion Road, Barangay Triangulo, Syudad nin Naga. Huli kaini, inaasahan na ang pagkakaigwa nin build-up nin behikulo sa lugar orog na sa primerong aldaw kan pagbubukas kaini. Sosog ki Public Safety Office Head Rene Gumba, dati lang ang ruta kan mga nag-aaging behikulo. May mga iwa-one way lang kitang tinampo, itong sa may gasolinahan baga duman, saka itong sa may hali sa Naga City Subdivision, para maiwasan sa pag-obstruct pa kan mga makaliwa palaog duman sa tinampong ito. Other than that, the same traffic plan. Asin para mas maging madali ang pagmanehar kan trapiko, madagdag man sinda nin personahe sa nasabing porsyon kan syudad poon sa aga. Madagdag lang kita nin mga personahes na ma-facilitate kang traffic flow. Mientras tanto, ang kalabaan kan Diversion Road iyo man ang ruta kan mga bus asin darakulang truck na pasiring sa Visayas asin Mindanao. Karen K. Iscaro, para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa pagbabalik kan Newsbreak, mag-agom asin aki na nakasuno sa motor, gadan kan makasalpukan ang sarong truck sa San Fernando, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuwelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang behikulo nagruso sa siyudad kan Naga. Mas complainant police station kan Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949 447 2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Sakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang behikulo nagruso sa siyudad kan Naga. Most compliant police station kan Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa laog nin tolong aldaw, pag-aadalan kan mga miyembros kan People's Council hale sa San Fernando City, La Union, ang Naga City People's Council. Kasubagong aga, nagdangog sinda kan sesyon kan Sangguniang Panlungsod kan Naga, antes na makipaghampangan sa mga Board of Directors kan NCPC. Sosog ki Miss Abigail Esteban, tagapagtaram kan LGU San Fernando, saindang aarogon an mga best practices kan Naga City People's Council, huli ta bago pa lang nag-oorganisar ang saindang People's Council. Yung main purpose po ng visit talaga namin dito is to benchmark po the best practices of the Naga City People's Council. So our own People's Council kasi in San Fernando City, La Union, they are newly established pa lang. This year, first time po, nagkaroon officially ng isang People's Council sa City of San Fernando. And one of the role models na we recognize talaga is the NCPC, lalo na NCPC yung first ever People's Council din sa Philippines. So we want to see how they succeeded, their history, ano-anong sectors yung mga pinag-focus. Yun po yung mga gusto namin makita. Sa iba pang bareta, padagos ang pangapodan ni City Councilor Omar Buenafe, chairman kan Committee on Military Parade ngunyan na Peñafrancia Fiesta, sa mga eskwelahan sa Naga asin Camarines Sur na magsumiter na kan saindang kumpletong listahan kan mapartisipar sa exhibition asin military street parade competition. Ang deadline kan pagsumiter nin listahan sa maabot na petsa 15 kan Agosto. Continuous po ang pag-aksepta ning mga entries para digdi sa military parade that will be held on September 15. Itong drill competition, si band and majorettes exhibition, saka si silent drill exhibition kang mga high school, CAT, ito may mga rifles, may naka-separate na date para sa inda, which is September 10. That is a Sunday. Sa police report, mag-live-in partner asin aki kaini, gadan kan makasalpukan an pinaglulunadan na motorsiklo sa San Fernando, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Lunad kan motorsiklo na pinagmamaneho kan live-in partner kan biktimang si Raquel Villafuerte asin aki kaining si Ella May, pasiring kuta na sa Taytay, Rizal kan ma-head-on collision kaini ang sarong truck sa Zone 4, Barangay Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur, subagong amay. Sosog ki Police Staff Sergeant Joker Mayores kan San Fernando Municipal Police Station, kinakan kan truck ang linya kan motorsiklo. Ining ano, Yamaha motorcycle po, may angkas siyang duwang babae. Ka-live-in partner niya si Raquel. Raquel, ano po, Raquel Villafuerte. Tapos asin ang sa iyang aki na si Ella May Paglibani. Pasiring po sindang Taytay, Rizal. Tapos, ini po si truck na JL Trading, nag-attempt po ining mag-overtake, sir. Tapos, pag-overtake niya, sabay po sindang nag-iwas sa lubak. Parehas sinda po nag-iwas, si motor saka si truck nag-iwas. Rason para magkasabatan po sinda. Head-on, head-on banggaan po sinda. Matapos mabanggaan ang motor, naligis pa suboot ang mga biktima. Na-run over po itong tulong, ano, tulong, ano, kang motor, saka si motor kang truck. Ig-run over po sinda. Garadan po si tulo. Dead on arrival. Nasa kustodiya ngunyan kan San Fernando PNP ang driver kan truck, asin pinag-aandam na ang kasong isasangat sa saiya. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang police report, 1.2 million pesos ang kantidad kan tolong sachet na suboot shabu na may timbang na 150 grams na nakumpiskar sa paagi nin drug buy-bust operation kan suodmang alas 6 nin hapon sa Zone 6, Almeda Highway, Barangay Triangulo, Siyudad nin Naga, sa suspetsadong si Emmanuel Aslos Ipangga, 39 anyos, sarong construction worker asin residente kan Barangay San Nicolas, Iriga City. Ang high-impact operation na ini ang pinangenotan kan Regional Police Drug Enforcement Unit, Team Camarines Sur asin Team Naga sa pakikipagkoordinar sa PDEA. Ang suspek ang kinokonsiderar na bilang high-value individual. Sa iba pang bareta, apwera kan medalya, daing karibay na eksperyensya ang balon kan mga student athletes kan Naga College Foundation na nagpahiling kan saindang tibay sa kakatapos pa lang na PRESAA 2023 duman sa syudad kan Zamboanga. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. Nag-uli nin onra ang mga atleta kan Naga College Foundation kaibanan ng eksperyensya asin mga nanodan ninda sa katatapos lang na National PRESAA 2023 sa Zamboanga City. Para kay Jinsan Lea Peña Verde kan Juniors Basketball, gigiromdomon niya ang mga naging kawat ninda asin mas lalo pang titibayan sa mga masunod nindang laban. Meron po, mag-adjust po kami sa mga nagawa namin mali and yung mga sasabihin po ni coach ay susundin pa namin. Saro man si Rian Carlo Azarias na nag-uli nin gold medal sa gymnastics na nagtao nin onra dai lang para sa saiya, kundi pati na sa institusyon. Ang motivation ko po, family, friends, then my teammates po, then yung quote po na "Every champion was once a contender that refused to give up." Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa NCF community, lalo na po kay Pres Mar and sa teammates ko and sa buong NCF and sa lahat ng coach ko. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakosog na pwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page, GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangengenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini an GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang behikulo nagruso sa siyudad kan Naga. Most compliant police station kan Naga City Police Office. Newsbreak.